Marhay na aldaw mga katambay ko, bali pang-sampulong aldaw ta na po palan nganyan sa satuyang journey sa paggibo kan satuyang tambayan sa Kagiskan. Bali mga katambay ko, mga bandang 7 ata ay parade naman kan sa muyang aki. Bali nutrition month pala nindangon yan, digdi sa Gubat Elementary School, nagparade man sinda. Girak man nga ni kan sa muyang aki, taday may nabaklan yung pants na blue, pero okay naman da sa iya itong white. Pagkatapos nga ni kan sa indang parade, ay activity naman inda sa school. Try ko nga ni sa aki ko ay day man nagrereklamo daw, day may nababaklan minsan. Ang importante da ayaon kami, love mi da siya. Bali mga katambay ko, bago kami nagdiretso sa satuyan tambayan sa Kagiskan, ay nagduman muna kami kay Kuya Louie. May diniscuss man kami ng mga bagay-bagay. Pagkatapos may ngani kay Kuya Louie mga katambay ko, ay nagbakal naman kami ng yelo sa may Lagunoy. Bali iyo pala inian sa indang store. Pag-abot may ngani sa tambayan mga katambay ko, ay nag-video naman ako. Bali mga katambay ko, pang-sampulong aldaw ta na palan ngunyan sa satuyang journey sa paggibo ning tambayan digdi sa Kagiskan. Habang nga ni ako naglilinig mga katambay ko, ay napansin kong maati na pala na sa moyan tip box. Kaya kinuha ko naman tulos para linigan. Bali mga sarumbulan may kabanga naman kayo diyan sa moyan tip box. Puon pa yan duman sa inot min tambayan. Bali ka mga nag-uuran-uran kan sa inot min tambayan ay nabasa talaga yan. Kaya na aruga ng itsura niya ay naraot-raot man diit. Kung mapapansin nyo nga ni mga katambay ko ay medyo madukot na ang 50 pesos dyan sa baba. O yan talagang nabababad sa basa kang nag-uran-uran dati. Bali nagpuon-puon na nga ni ako sa pagbilang kan sa mong tips since mahiya pa man customer. Bali ugmado na naman ako, takagulpi na naman akong pambakal ng pansit kanton kaan. O ano naan. Bali mga katambay ko, 1,112 palan ang satuyang naipon sa laog ning sarumbulan may kabanga. Salamaton palan mga katambay ko sa mga nagtitip sa muya kay kagulpi na naman kaming pambakal ng pansit kanton. O ano naan. Pagkatapos ko nga ni magkwenta ni Samuyan tip ay naglinig naman ako kan Samuyan tip box. Bali ang ginamit ko lang pala dyan, alcohol tsaka tissue. Dahil ko naman pati yan binasa-basa nin toda, basi magkararaot lugod. Pagkatapos ko nga ni maglinig ng tip box ay naturutambay naman ngun ako nagalat-halat lamang magkiguning customer. Dakulang pasasalamat sa Diyos kay daiman kita tinugutan magkasiro. Bali apat pala na cookies and cream ang binakasatuya kang customer ta. Salamaton po. Bali yan palan si mamang nabakal ning apat na cookies and cream. Pagkatapos nga ni ikang saro tang customer ay nagtukaw-tukaw ulit kita halat-halat ulit kita ng mag-aigo ng customer. Bali sa mga oras na ni ay dai ko na napansin alas 4 na palan kay masamba pa kami. Aw ano na kaya nagulit ako tulos para magkuan bado. Abangan nindo ang part 2 kan sa tuyang aldaw nga na Webes.